Turi-turian ni si janggual tading di bona pasogit. Madasor mamuk kabogas na pasapul tuluhon. Hola sidung ulon nasida manuhor situhoron na ima kanarikot tu silam tiar. Dak sangabe dia du halaki lao tu dia buni ngudani silam tiar. Ima inganan namai solat hati hatubu badana dohot amanguna. Ni ada do pakilalan silam tiar talumobi nunga sanga makirim inungudanai boy tamoe onna halaki laos dalam nasida marsabusihon. Alai dung ditalipos silam tiar pitor labogo rohani nangudane dang menek manang asing rohani nangudane dohot amangudana ala di patorak silam tiar gejang aha bosirna dak saut halaki manopot inangudane narpe nang pada kia silam tiar do si janggual naeng marsiborngin nang gua pala saborngin di bagas ni inangudane. Bah, yang gualan itu HP dak pola dia ini. Agialas rohau bege padohamon. Tumagom ma hudus sangu mulak asa denggat pangaradio muna ala oddo pe mamuhai lau mardalan usaha munai. Dak pola dia rohak kita. Gajang nai do petiki. Boy hita haduan pajupang asal ma hipas hitau. Nina inungudan silam tiari mangalusi. Lububa pakilal ni silam tiar ala bulus dorohan inungudanai dan gabi manarita dung di patorang aha bosirna sosaut halaki marsiborngin di bagasna. Dinamulaki halak si janggual do silam tiar siam medan yang gosa kajang ni dalan mamuhai siam meda satu tebing gumodang hohomdo hudul dipudi di motor binon si pahotani si janggual. Aidi ngo si janggual pakateonna nunga pala paket dohot manajer di hotel dari Bali gei iko marede pada borngin tanggal 25 dohot 26 songoni tanggal 21 Desember di persidangan ni tahun ni jalan nunga satolop nasi dapat dua balgani upadi si janggual. HP ikom marka trindo ibana jalamar musik ima dinganan si barita naksaut hinataan ni halaki di jabun si parlinggo masih matuanay mago humosik kosong marohan si janggual diingot haburjun ni manajer di hoteli nasalilingon. Ausura dan radi hiar rohani manajeri menjalu ibana maredi 2 hari seminggu di hoteli dada tubuh balajo nasida dohot aka harik narikot tu paremotang gona yang goholam marede mengakupi donganna molotopet adok pesta sedia madap siani HP ikon manerter manggarar utak kredit ni mobil lebih halaki sadok tumbal gado pangokupion ni manajeri boy bana marede atik pe hola 2 hari seminggu di hoteli maol dipikir si janggual buhado do hononna manudati pada nong di uduk nai sotung maot di dok
manajeri ibana perjanji koling manang disadatiki naing rohana mangido pangurupiot tu manajeri gabe laos so diaturehonan non makulik silam tiar si jolo adi jolo di mana hudul si janggual dipudi ala ikon si pahotan do mabuang motori di parrohaon si anak kening saya makohom si janggual adi pikir ho poang abang saya ho po si anak kening sagajang ni dalat toli ninna silam tiar uju mengisi bensin nasida di kota tebing tinggi marho sagajak si janggual dungi dia lusi nak tanai somar haswar rohakku jepe alus si janggual dang dipakajak silam tiar be dapat rohana do na adong mangaliviti pikirannya matane molo patak kasonna ati tuksoboi boton ni nasing HP di sisi pahotan nama buang motori manang ati ado pikiran na nasing napala rikot alai dang boy hatan bigyon ni halap ima rohani si lamtiar lauso di patakas be aha holsoni amat tane gabe si janggual do mangukapon holsonai jumolo nakpe so di patakas si lamtiar topuhi ngopadaku tu manajer hoteli ingan aku kemarin de selilingon nunga to buja ginani i kemarin de tanggal 20 lembornya HP nunga tau du muse mangulahon acara niamat tabarita tanggal 20 nomo gabi mirrok ilala dak ha pikiran au ninna si janggual do begion hatana di pahusar silam tiar dagingna ditai lihat depak puli ditai tangan si janggual nape tu parhusar dian ni hudulan ni silam tiari dia posibana labok tangan ni amat tanai dia tusiro buha amat tanai molodung berjanji tu masai mauldo mangose padan anoma tahatai abang duk saat kita dijabu labok pada silam tiar huhud medep si malolong na songot tada pangelit na tu amat tanai duk saat ditoba dang mamit terhalak itu jabu nasida ima jabu nepung nai di sorohod do jolo manaruhos si dua tu jabu natorasna aladong tutudi tu nasida si dua tu natorasna huhut pasahat tongosan ni si matuana nak pasahat tona ni si matuana taringot tu nama bosuri silam tiar tu bulan naro topet hati hai dang dijagu si mangasi holan naik humisar do holan do hutor hami nong utte manis molo bolu maratio tongosan ni simatuaku don alaya doktor ni simatuaku tu hamu ninna halaki lauro halaki bulan naro mabain ulau mabusuri tu parumaimu ala bulan naro gok matutu parumaimu merdengga pamatang jadi sotung lupa hamu di torane si daun ninna si janggual uhut pasat si luanei tu inongna nai humisa mau lihat pada ido tikosna alna odo pe anak buah baju di hamu patu paune hula-hula ido tutu ulau mabosuri boruna
nungareng kani taulah hope bulan naro boha hipas do hala itu do eda disukun humisar parumena hipas do ino sahat tabi ni halak itu hamu ninna silam tiar huhut marhusabde jala pati gorsi majujakna ala naumang lilik kudul di bagas motori. Dung leleng nasida mangulun huhut makatai taringot tulaw na mabusuri di pasahat na humisar bohalas ni rohana dung di pabuah silam tiar tanggal 26 Desemberon minggu naro mamuhay maddalam ma usaha catering dohok musik nai. Songoni nak simangasi ninanay humisar. Mubado balgali rohana dung dibigi baritai tarlumobi ala natoras ni silam tiar do hira pada mudomu pakateon tunanay marpestai lao mamake ula-ulani halak si janggual. Apena sa lilingon, dada na so di pahiba-hiba si mangasi niyan, usaha itu dongan na, dohot ak kasi solhot. Alay, manang alani ahama, alalap so adong, madjalo, usaha ni catering ni si jangguali. Mardomu ma, muse ala nasanga mabiarijol mamar pesta ala covid na buria pusi jala nuaik pitutu tupe nong lam godang mabe pesta doho partua di tua alai maratan dope saya dong dope biar ni rohani jolma mamain ulau songoninak pangarato nasopola songon torok ni tahu-tahu nasal pui mulak tuhuta lau patu paulaon di ujung ni tahun makuling silam tiar songon nama lobok do tarok tok kino mau saya tu siro hakku nina silam tiar dalas marhamnian nina nai humisar si matuane las doro aku ino alai saya pikiri bohado nuaeng suatu kurang dengka pangalapanami mabaen kurang las rohani akan amar pestai ape odope pamuhai madalan usanamyo jadi aku pamudo hami nong topetik kita mangalopai ay lopau tadi jam nyopung do dang di bagasnya marpestai tupe nasomal molo di huta say di jabuni namarulaw nido lopau alayang ko sahalion di jam nyopung do dang di bagasnya marpestai ninna silam tiar huhut mangapus siubion na ala marhusor hara poso-poso na di portian nai manguduk na humisar balgatu turhana mardomu molo gabe parumain nayan non mamikir honi sudi asing nyaka perkawejo nalau paona sotung malu jahu silam tiar dia durhana do natongon daksai lakani parumain nai lomos ni rohana itu tong di bawa silam tiar tuapungna kola sata lahi tujabu dung mulak sejabu si matuana hut muse takas do di bawa ibada tuapungna boru nah orang malo ibada mangaloppa alai di papos rohana pungna itu silam tiar unak kolsuak kamui molo mengaturkan akan akarejo mangalopai opung boru tu si dang marisuang opung boru uju aktif do pegawe saya juara mangalopa hatiha
Hari Kartini, dohot Hari Bidan Nasional. Au pe mengatur pangalopa dohot akaparmasak tusi. Alai marsogot nungata kasamuna akan aboy mangurupi hita mangalopa. Suak songoni pangariro muna narikot tu ulauni. Di sarana sobat dohot akan asing. Ninna opusi humisar boru papos rohani janggual do silam tiar. Minar matahe pardo panyo pungnai. Lumobi mapadita dinil niel. Las rohana alana mamuhay mardalam mahape usaha ni paupunai. Hape nunga siya bulat di paus satalahi sude ula na siya medan dohot milian si perlinggoman sude dang hea mardalan sahat tutikyon. Nunga si pata tubuh ilani padita Daniel molo disukut jolma buasa somardalan usaha ni pahupune. Labok didok padita Daniel hatana tus jangguan. Lasro aku nina padita Daniel martangiak major hita. Mado mau leate tu debata ala hipas doa mu borhat tu medan doh mulak. Muse maka malatehon ala nungan yang mardalan usaha munaon. Ingat tamu tung debatado na mangukap dalan asaboy hamu pajupang do si barita ni dok komunai. Ninna padita Daniel huhut madok tangyang na. Rat uduk na sida na wapak martangyang. Rak makamalahon sudi pasu-pasu pangaleon ni debata.